Deg uɣerbaz alemmas n Yiɣil Uɛẓuy. Dɣa imi i nessaweḍ akka, nessen akka ismawen-nsen, ssasen-aɣ-d akk amek i sen-qqaren yal wa s yisem-is. Tura ad nɛeddi ɣer uḥric amezwaru umi neqqar Issin taqbaylit. Issin taqbaylit, deg-s ad neɛreḍ ad d-nettawi akka yal tikkelt, ad d-nettawi awalen akka imaynuten n tutlayt-nneɣ. Ad bduɣ s umecṭuḥ-agi yellan akka ɣer tama-w, ad s-iniɣ azul fell-ak a Yani. Yani, mi ara d-tekkreḍ akka ṣṣbeḥ, amek i sen-teqqareḍ deg uxxam? Asmi ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, qqareɣ i baba d yemma azul. Yani yeqqar i baba-s akked yemma-s azul. Akka i d-iwi ad nini ay arrac, abeɛda wid i ɣ-d-yettwalin akka. Akka i d-iwi ad nini azul a baba, azul a yemma. Yani, ula d kečč daɣen, awi-d akka tafyirt anda ara tesmerseḍ awal-ayi azul. Asmi ad kecmeɣ ɣer tḥanut, qqareɣ-d azul. Yani, imi ara yekcem akka ɣer tḥanut, anda yebɣu yekcem, yeqqar azul akka fell-awen. Tanemmirt a Yani. Akka i d-iwi ay arrac ad teqqarem akka sya d afella, akka i d-iwi ad teqqarem. Anda i tebɣum tkecmem, ad s-tinim azul fell-awen. Akka, tanemmirt a Yani. Tura ad d-ɛeddiɣ ɣer tuḥrict-ayi-nneɣ Milisa, tcebbeḥ-aɣ-d akka taqaɛet-ayi s teksiwt-is. Ad s-iniɣ azul fell-am. Ula d kemmi daɣen, ɣur-m daɣen aseqsi daɣen am t-id-fkeɣ. Milisa, amek i s-neqqar akka i lḥaǧa s tmaziɣt? Yesɛa isem akka s tmaziɣt, amek i s-neqqar? Neqqar-as i lḥaǧa s tmaziɣt taɣawsa. Tanemmirt a Milisa. Milisa tenna-ak dakken neqqar-as i tɣawsa, neqqar-as i lḥaǧa s tmaziɣt, teqqar-as taɣawsa. Ula d kemm daɣen, awi-d akka sɣur-m tafyirt anda ara tesqedceḍ awal-ayi taɣawsa. Ruḥeɣ ɣer ssuq, sɣiɣ taɣawsa. Milisa truḥ ɣer ssuq, tesɣa-d taɣawsa, ur necliɛ ara ma yella d baba-s neɣ d yemma-s i tedda. Tanemmirt-im a Milisa. Tura nɛeddi ɣer Nada. Nada, amek i s-teqqareḍ akka i win i kem-iselmaden akka deg uɣerbaz? Isem-is, yesɛa isem akka s tmaziɣt, akka? Isem-is i win i iselmaden deg uɣerbaz, aselmad. Tanemmirt a Nada. Nada tenna-yak dakken win i iselmaden akken deg uɣerbaz neqqar-as aselmad. Tanemmirt-im. Nada, awi-d akka sɣur-m tafyirt anda tesqedceḍ awal-ayi aselmad. Ḥemmleɣ aselmad-iw. Tanemmirt a Nada. Nada atan ad ak-teqqar ḥemmleɣ-k ay aselmad-iw. Tanemmirt-im a Nada, akka i d-iwi. Tura ad nɛeddi ɣer tuḥrict-nneɣ Lina. Lina, ula d kemmini daɣen ad m-d-fkeɣ aseqsi. Lina, amek i s-teqqareḍ akka i lweqt s tmaziɣt? Yesɛa akka isem s tmaziɣt? Neqqar-as i lweqt s tmaziɣt akud. Tanemmirt a Lina. Lina teqqar-ak neqqar-as i lweqt s tmaziɣt akud. Ula d kemmi daɣen, awi-d akka sɣur-m tafyirt anda ara tesmerseḍ awal-ayi akud. Nekk sɛeddayeɣ akud-iw akked temdukal-iw. Tanemmirt a Lina. Lina tesɛedday akka akud-is akk d temdukal-is. Tanemmirt-im. Tura ad ɛeddiɣ tuḥrict-nneɣ daɣen Sara. Sara, ula d kemmi daɣen ad m-fkeɣ aseqsi. Aseqsi-inu d amek akka i s-neqqar i lkenz s tmaziɣt? Yesɛa isem s tmaziɣt. Amek i s-neqqar? S tmaziɣt agerruj. Neqqar-as agerruj. Neqqar-as i lkenz s tmaziɣt agerruj. Akka. Sara, ula d kemm daɣen awi-d akka tafyirt anda tesmerseḍ awal-ayi agerruj. Tamaziɣt-nneɣ d agerruj ur nfennu. Tanemmirt a Sara. Sara teqqar-ak dakken tamaziɣt d agerruj ur nfennu, ɣur-s azref imi tutlayt-nneɣ d agerruj ur nfennu. Tura ad ɛeddiɣ tuḥrict niḍen, Laetitia. Laetitia, ula d kemmi daɣen ad m-d-fkeɣ aseqsi. Amek i s-neqqar akka i widak i yeɣɣaren akka did-m deg uɣerbaz? Amek sɛan akka isem s tmaziɣt? Amek i sen-nessawal akka? Widak yeɣɣaren didi deg uɣerbaz, nessawal-asen inelmaden. Tanemmirt a Laetitia. Akka wid i yeqqaren akka-yi deg uɣerbaz, ama am kunwi akka-yi, d inelmaden, tusa d inelmaden. Laetitia, awi-d akka sɣur-m tafyirt anda tesmerseḍ awal-ayi inelmaden. Anelmad yura ɣef tfelwit. Yura unelmad ɣef tfelwit. Tanemmirt a Laetitia. Ad wen-id-iniɣ tanemmirt, tanemmirt-nwen. Tura mi neɛreḍ, nefka-d akka yal wa yefka-d tamuɣli-ines ɣef wayen akka, ɣef tɣawsiwin-ayi i d-nebder akka, neɣ surfet-iyi ɣer wawalen-ayi i d-nemmeslay akka-yi. Yani yenna-d d akken yeqqar mi ara yekker akka ṣṣbeḥ ay arrac, yani yeqqar azul, yeqqar azul i baba, azul a yemma, akka. Laetitia, Mélissa teqqar-as akka i tɣawsa, teqqar i lḥaǧa, teqqar-as i lḥaǧa taɣawsa, tenna-ak d akken uɣiɣ-d taɣawsa akk d baba. Tura daɣen Nada, Nada ula d nettat daɣen-nni, tenna-yak d akken qqareɣ-as i win i yesɣarayen akka deg uɣerbaz, qqareɣ-as aselmad, aselmad. Ma d Lina, Lina teqqar i wakud, teqqar-as i lweqt akud, akka i d-iwi ay arrac ad tinim, neqqar i akud i lweqt. Ma d Sara, Sara tenna-k d akken tamaziɣt d agerruj ur nfennu, akka i s-neqqar i lkenz, lkenz neqqar-as agerruj s tmaziɣt. Ma d Laetitia, Laetitia tenna-k d akken neqqar-as i wid yeqqaren akka yid-s, neqqar-asen inelmaden, dɣa yal yiwen deg-sen yiwi-yi-d akka amedya. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen ay arrac, imi i d-terrim akka iseqsiyen-inu. Tura ad nɛeddi ɣer weḥric wis sin, aḥric umi nsemma aḥric n tussna. Deg uḥric wis sin, umi nsemma aḥric n tussna, wwiɣ-d akka yiwen n usentel umi nessawal tiliẓri. Tiliẓri neqqar-as s tutlayt n tefransist la télévision. Aseqsi amezwar ad yili i Yani. Yani, d acu tḥemmleḍ akka ad twaliḍ deg tiliẓri? Ḥemmleɣ ad waliɣ deg tiliẓri ddabex uḍar. Yani iḥemmel ad iwali deg tliẓri ddabex uḍar. Tanemmirt a Yani. Tura ad ɛeddiɣ ɣer Milisa. Milisa, ula d kemmi, d acu tḥemmleḍ akka ad twaliḍ deg tliẓri? Ḥemmleɣ ad waliɣ deg tiliẓri amezgun. Milisa tḥemmel ula d nettat ad twali deg tliẓri amezgun, amezgun neɣ umi neqqar akka s tutlayt n tefransist le théâtre. Tanemmirt-im a Milisa. Tura ad ɛeddiɣ tuḥrict-nneɣ Nada. Nada, d acu tḥemmleḍ akka ula d kemmi ad twaliḍ deg tliẓri? Ḥemmleɣ ad waliɣ isallen. Nada tḥemmel ad twali isallen deg tliẓri. Tanemmirt a Nada. Tura ad ɛeddiɣ tuḥrict-nneɣ Lina. Lina, ula d kemmi, d acu tḥemmleḍ akka ad twaliḍ deg tliẓri? Ḥemmleɣ ad waliɣ deg tliẓri iɣersiwen. Lina tḥemmel ad twali iɣersiwen deg tliẓri. Tanemmirt-im a Lina. Tura ad ɛeddiɣ ɣer tuḥrict nniḍen, Sara. Sara, ula d kemmi, d acu tḥemmleḍ akka ad twaliḍ deg tliẓri? Ḥemmleɣ ad waliɣ deg tliẓri isura. Sara tḥemmel ad twali deg tliẓri isura. Tanemmirt-im a Sara. I kemmi, Laetitia, d acu tḥemmleḍ akka ad twaliḍ deg tliẓri? Ḥemmleɣ ad waliɣ deg tliẓri aẓawan. Aẓawan. Laetitia tḥemmel ad twali aẓawan deg tliẓri. Imi i nessaweḍ akk yal yiwen yefka-d akka tamuɣli-ines ɣer d acu i iḥemmel akka ad iwali deg tliẓri, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen ay arrac. Ula d nekki daɣen ɣur-i akka tabadut akka d tamecṭuḥt kan akka ɣef wallal-agi neɣ umi neqqar d allal n taywalt, la télévision neɣ tiliẓri s tmaziɣt. Nenna-d dakken amdan yuḥwaǧ akka ad isel i wayen iḍerrun deg umaḍal. Nezmer ad d-nini dakken ger zik d tura ad naf aṭas lemgarda i yellan. Zik ulac akka-yi allal-ayi n tliẓri. Zik yezga akka lkanun d amwanes-nsen. Ad d-nini, ad s-fkeɣ akka, zemreɣ ad s-fkeɣ akka asteqsi i Yani, ad s-iniɣ ma tessneḍ akka d acu i d lkanun, ur yessin ara, d ayen i D ayen i ɣ-yesḥasfen akka, imi arrac n tura ur ssinen ara akka d acu, d ayen i ǧǧan akka, ayen i d-ǧǧan lejdud-nneɣ akka n zik. Nenna-d d akken zik akka, imi ara d-awin akka isallen, neɣ imi ara bɣun akka ad slen akka d acu i iḍerrun akka deg tudert-nsen, neɣ deg taddart-nsen, ad naf rezzun akka ɣer tudrin, ad naf ttemlaqan neɣ ttemlilin akka-yi deg tejmaɛt. Ma yella d tulawin, ttemlilint deg tala. Nezmer ad d-nini daɣen ula d taṭwiqt daɣen-nni tesɛa azal-is zik, amedya ad d-beddeɣ akka nekk deg ṭṭaq, tayeḍ ad d-tbedd deg ṭṭaq, ad nembaddal tiktiwin. Ad d-nini daɣen zik akka-yi, mi d-tekcem akka tiliẓri ɣer yal axxam, yal wa, naf d akken arrac-nneɣ imecṭaḥ zgant akka wallen-nsen, ur ttekksent ara akka ɣef tliẓri. Ad naf d akken tafat ad tnes, imawen ad gugmen, ulac akkenni agerruj-nni n zik, win i d-isemlalayen akka lkanun-nni. Tura ad naf d akken tiliẓri teṭṭef amkan-is tura deg lawan ay nella. Imi arrac-nneɣ imecṭaḥ zgan kan ttwalin tiliẓri. Nezmer ad d-nini d akken yal axxam tura ad naf ɣur-s tiliẓri, imi nezmer ad nwali, nezmer ad nsel i wayen akk iḍerrun deg umaḍal neɣ deg tudert-nneɣ n yal ass. Ihi, imi i d-ssawḍeɣ akka, fkiɣ-d akka tabadut-inu ɣef tliẓri. Ad d-niniɣ, nessaram d akken, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant i warrac-nneɣ. Nessaram d akken wwin-d akka tikti ɣef usentel i d-nwi ass-ayi. Wa sen-iniɣ daɣen i wid i ɣ-d-ittwalin lawan-a, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen ula d kunwi. Nessaram d akken nella-d fessusit fell-awen. Rǧut-aɣ ihi ddurt i d-iteddun, ma ira-d Waḥnin, s yir imir ad ken-d-naf deg sser akk d liser. Tanemmirt-nwen. Taqbaylit d yemma-tneɣ, mmuten fell-as yirgazen. Taqbaylit d yemma-tneɣ, mmuten fell-as yirgazen. Ah, ay arrac-nneɣ, lemdet ḥerzet deg-la-nneɣ. Ah, ay arrac-nneɣ, lemdet ḥerzet deg-la-nneɣ. Ass-a ma yella susma, ffeɣ tiɣmert di ddunit, ssebba d ayen i la ẓerran. Anda-kem a taqbaylit? Mačči d asirem ur sɛiɣ ara, ma ur ḍsiɣ di yal tallit. Anef kan, anef i tmara. tina ikeflen talwit. Ma yella ḥemmleɣ d wayen akk nniḍen, xaṭer qqimeɣ i usemmiḍ, walaɣ i d-iṣaren i win d-irran lḥir. Acuɣer yeɣli deg ulawen? D acu ara txedmeḍ i wayen k-yugaren? Ulayɣer tegguniḍ tala yeqquren, ulac tiwla, ulac tiwla. Ma yella d tidet nettwali ayen akka di lehna ur nettwali, di ṭṭlam i ẓriɣ imeṭṭi, widak i teǧǧam i ǧǧi, la ttrun ḥedd ur sen-isli, ah, ur sen-isli. Di tlemmast n ṣṣeḥra aql-iyi, uma yeḥku as ccetki. Deg uxxam n ulac mazal-iyi, ɣef ulac ad ttnadi. Ulac tiwla, ulac tiwla. D awḥid gar lɣaci, d aɣrib di ddunit, ur ufiɣ abrid i kulci, dayen teɣli tgejdit, i d-yeggran ala tikli. Tikli. Ɣas ma xtareɣ ad lḥuɣ weḥd-i, ur k-qqareɣ ameddakel diri-t. Ɣas ma ifat-iyi lebɣi, mazal abeḥri n tmeddit. Yid-s d waliɣ iṭij ma yeɣli, yid-s d waliɣ iṭij ma yeɣli.